Grazie a tutti Grazie a tutti Chiude, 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 torna 100 Al jersey Sinistra 3, più, più, rossa Per Destra 3, per Al jersey Sinistra 4, più, più Una frena Destra 2, chiude, chiude, torna Per Tornante sinistro 3, chiude Per Destra 4, più, 100 Destra 5 50 Nuo sinistra 4, più, 50 Indosso In destra In frena, frena Sinistra 2 In 2, chiude, torna Per Alla casa Destra 3 Per Destra 2, stretto Per Destra 3, apre In Destra 3, chiude, torna Per Per Valo Sinistra 2, torna In Destra 3, lunga Più In Sinistra 3 In Destra 3, torna In Sinistra 2, torna In Destra 2 In Sinistra 3, apre In Destra 4 In Sinistra 5, più, più 30 Dosso Attenzione Non chiudere Destra 4 30 Al cartello Sinistra 2 Per Destra 4, più 50 Alla legna Destra 2 Per Sinistra 3, più Per Array Sinistra 2, chiude, chiude, torna In Destra 4 In 3 In Sinistra 4, indosso Tutte 3 Tutte le cose che scompone In Destra 2 In Destra 3 In Sinistra 3, più, lunga, lunga Per Allo specchio Sinistra 3 In Frena Sinistra 2, torna In Destra 3, più In Destra 4 In Sinistra 4, più 30 Frena Frena Tornante Detto 2, chiude In Sinistra 4, apre In 5 In Destra 3, più Chiudere In Sinistra 2 Per Per Array Sinistra 2, più, chiude Per Alla Chiesetta Destra 4 In Frena Frena Chiude 2, torna Per Tornante Sinistro 3 3 Destra 2 In Sinistra 3 Lunga Ciò che è sporca In 3 Lunga Per Tornante Destro 2 50 50 Sinistra 3 In Frena Destra 2 Lunga Apre 3 Chiude In Tornante Sinistro 2 In Destra 3 In Sinistra 3 Chiude Per Rai Sinistra 3 Torna In Chiude Chiude Torna In Destra 2 Per Rai Destra 2 In 2 Torna Per Sinistra 3 Torna Apre Sinistra 4 Più Più Lunga Lunga Per Destra 4 Per Frena Sinistra 3 Chiude Lunga 3 Chiude Lunga Quindi Chiude Chiude 2 Torna Per Tornante Destro 2 Apre Per Destra 3 Chiude Torna Per Sinistra 3 Chiude 2 Torna In Destra 3 Torna Per Destra 3 Più In Sinistra 4 Non chiudere Per Destra 3 In attenzione Viglio Sinistra 2 Destro 2 In Sinistra 3 Più In Destra 4 Più Per Muro Sinistra 3 In Destra 3 Torna Per Sinistra 3 Lunga 30 Destra 3 Più In Sinistra 3 Più Lunga In 3 In Destra 3 Più Lunga Più In Rail Sinistra 2 50 Alla casa Destra 3 Chiude Chiude 2 Torna In Sinistra 4 Chiude 3 30 Sinistra 3 Destra 3 Rotto In Tornante Sinistra 2 Per Sinistra 3 Torna In Destra 3 Apre Per Frena Destra 3 Attenzione Torna Lunga Per Destra 4 Meno Chiude Chiude 3 In Sinistra 3 Lunga Arrayl Chiude Chiude Torna Per Destra 3 Per Rail Destra 3 Torna In Sinistra 3 Apre In Destra 3 Più Sinistra 5 Tiena Per Al giallo Destra 4 Più Sinistra 5 In Destra 4 In Frena Sinistra 3 In Destra 3 Torna Sinistra 4 Più Più Lunga In Destra 4 Per Destra 4 Più Più Destra 4 Più Per Rail Sinistra 3 Attenzione 30 Sinistra 5 Più 30 Al giallo Destra 3 Lunga Torna In Sinistra 5 Più Più Per Alla casa Destra 4 50 Alla chiesa Destra 4 In Sinistra 3 30 Destra 4 Per Destra 4 In A 4 Più De In Destra 3 Più De Per Sinistra 4 Più Per Tornante Dentro Sinistra 2 Per Sinistra 3 In Frena Tornante Sinistro 2 Per Destra 4 Più 30 Destra 5 Più 50 Sinistra 4 30 Frena Sinistra 3 Torna Per Sinistra 3 Per Sinistra 3 8 3 4 Per Sinistra 4 Sinistra 4 Sinistra 4